Kheroni kokthom kachetok atovar along amir biri kangram nampi namdur ason chemandet. Jirpo bangkethom inglong arit kedam pen hem kachevang ahut nampi along hong ejon Bison Chinthong pu abangphu aphan kordun lulutdet. Mahamaya constituency ahavar Kachirui Rongpi arong asar mate arat puthot EM Lumsing Teron aphan nongno kejo aputhak pherangke amei kepha. Chokihola Merabheti Singnot Ingti arong Medical Sub Center prapjin pen doctor akenangsot. Riso ejang mate youth abitung atum pen rong atovar kepangthir asai kedeng. Rongthelu Production ahin pen kechengsi apharman akimi Nangraje pu alam arjan kangpupon. Kardom, pini adap abirta thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Chokihola Merabheti Singnot Ingti arong along kedo Medical Sub Center prapjin pen doctor akenangsot. Doctor kavedet ajok keso kachelang rong asor atum kasiksak. Vosik niphai hini Thalang arni KATSSA asong Nilip aro atum pen Chokihola Merabheti Medical Sub Center along an kahumridam thekdamlong doctor kadurepon. Doctor do Priyanka Bordoloi pu abangpi bonsita alangli a-ok kareng meme pen ajok chiklo jon throk apharman leave ke-enpon ajok labangso Medical Sub Center along doctor kadure asonsi patumi thekponlong. Jongpon me non ason Covid akeso kachethang phlup apor asymptomatic corona akeso havar arloso pahi paha kedoji voiphit seta non lapuson doctor kadure ke kesung thepik asonsi manponlo, athe se nangkelang atum si arnam adunlo pu hokpon me. Labangso Merabheti Singnot Ingti Medical Sub Center along ason amung ta kechokponpe ta do-olang puta KATSSA Nilip aro klembangphu Matthew Tokbi lapen meiphu Mahendro Kathar pen than pachinipon. Aphrang ke CSO inut nangpilo. Lake ningkan kethom lo kedo ladak. Lake Masang Siam pu. Masang Siam. CSO amen ke. Amat la Masang Siam damdet pen ako inut vangthulo lake Priyanka Bordoloi pu. Ha Morigaon pen. Anke lake non ke child adopted pu amat chuti ke-en chiklo jon throk. Amat la hopta avelang kam nangkeklem amat vangvedetlo. Anke dak ke non abang thang a-provision ave, nelitum ke doctor ave, thangta ave seta. Non nelitum akenangsot ke immunization akhetro nelitum sungpik, adim avedetlo. Mistri atum hem patangte si otekang bu ajoine, dim abang khali avedetlo. Seta pini nanglitum news light atum kevang ke nelitum choroi parpiklo. Nelitum kai pen ta kachinine ajoine lo, je news light atum vangra laso report nelitum pidun thek asonte pulo. Lapen nelitum office ta arjuhor bomlo, mane kodaksi la kejonai dam nangji ma pu alam ke nelitum cho-arjuhor bomlo seta, anut anut aphan cho-arju-et ta netum chinidunde komatong repairing kevan un-e pu alam dokok. Amat nelitum non puta laso kirimji pu ke matha bom ta rim thekthedetlo. Lasi non abang ke sorkar pen nelitum nangpi a-solar pen ne an kedo-etlo. Bonsita la dorja khirki pen ne an ke la-an tight kali. Apotsi nelitum ke kenangsot ke ladak doctor nangpo. Lapen kam keklem abang inut nangvekji pusi nelitum ke kenangsot. Adim abang pini ang te? Adim abang ke Merabheti Sub Center. Arong amen ke Singnot Ingti. Nangtum jasemet dak ke labangso hospital along, nangtum bang ko-an nurse mate doctor non keklem bang ko-an dolo? Oh, non amat ke nelitum ke ANM banghini do. Anke MPW inut do. Anke hem karkok la bang la alangliphan nelitum kechobi abang ke la sub center antai aphan pensi chipi bok. Government pen le kipi kali. Nangtum along dawai daru pini ne government pen nangkele ke kadokave ke mesen ma mane kadokave ke mesen non la. CSO si indent kevan-ik bok. Anke non la CSO dam-ikjui pen la expiry adawai amokha nelitum non puta dawai kimi van thekthe la. Ate a-provision ave nelitum kevanji aphan. Non la lockdown ajoine lo he. Kopi te dak PHC pensi nelitum indent van bok. Labangso aphuthak nangtum labangso hem hala puna tangthedetlo. Tangthedetlo nangtum dak ko-an kedo ketha kasiksak dolo? Nelitum ke siksak-ikviklo, nelitum kachiningri ajoine si. Non ta kachethan par kali baso phing ahem anta non si kachebonai. Kopi te nelitum la-an abosor ke lapusi la suni ta kedo-iklo. Labangso hem along ke ma contractor amen ke pulo? Nangtum chini ma? Komat atum kelong-iklo ni nelitum ke. Contractor, ha? Chinidun-ik la-an ta. Labangso hem along lahai cement kadokave kopi koson ante, cement ta kangtanglo pusi. Cement ta kangtanglo, bostu an ta ko-an tong kangbolo ne, ko-an tong kedoilo ne, nelitum ke chinine. Halahai tiles amokha ta lo. Tiles amokha an ta lo. Ta nelitum ke la duty abang ke lapusi chevang-i bomlo. Lapusi nelitum ke duty an hete la lok chemari tekang chek ko la. Hem karkok abang aphansi chipi tekang-ik chot lo. Keso patient kadokave kevang-ik bom pen lahai ahut aphrang vang bom. Patient do-ikpik, dak ke jongsi doctor do pote patient ke do-ikpiklo. Hala model hospital ansose. So, problem pidet tame kam klem pipedetlo alang. Leave endet pusi pu, leave endet 6 months. Labangso leave en 6 months tame enrit pu nelitum puke. Setame alanglitum ke-en, alangli ke-en pen chokchedetlo je oso atum, oso atum pangreng pen ajoksi leave ke-en pulo tangte dak rat la-an arni arni si hajar hajar amun daksi nangchelak. Ladak jongsi doctor aveli putangte nurse atum ke okor biji pidun chok lapen dawai mu piphinun thot lapu-an bai kerap un thek. Si kelang ke min ke doctor si kenai. Laso alam si nelitum KATSSA organization ahin pen kevang ke lahelo. Lasi puthot havar arat pen pen KATSSA asong Nilip aro atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Health Department atum aphan prapjin pen tongsekot anut kaprek temporary basis sitame doctor adular nangketoi ponji aphan choningri pedopon athe medical sub center along doctor ave te si kachelang pon arat atum kasiksak dokokpo lapen medical sub center sitame dunak asonpo. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. La chatai alongsi, si la nangkavo. Lasi la-an kasiksak do ladak. Lasi nelitum KATSSA organization ahin pen kechoningri pon ke lahelo. Jel immediately pen ladak doctor nangdo nangpo. Doctor nangdodeli pute ladak Hilhiri, Merabhiti. Oh, Merabhiti. Merabhiti sub center along ke keso kachelangji adim avedetlo. Lapen doctor si aveli pute rong asor kasiksak, jirlo phirlo keso kedo kesung, ingjinso meme apotsi nelitum labangso adim along nanghorun nangkoklo. Lapen dolang, arum dang amthulo lang. To ladak ke la saplang adim lo. Lapen ladak jono adim tum theklonglo, condition koson ma. Thangta ave, a-nurse atum abang ke kachipiduk so kali kono ba doctor avedet apotsi thengthang langlang si plangdetlo. Ahem ta along pu nangkiru thupo. Lasi nelitum choningridun, baki pudun ahin mage, labangso department alangtum medical ahin na kami department ke kami nang rap non, rap non lapen kali lipun de rat atok kesung ansose si phothupo daksi chelang adim ta ave. Lapen bed lang amlo na. Jo lahai a-bed amokha anta jo lapusonsi bilaplo doctor kave, anke lahai rim hai heavy hai helo nurse atum kam klem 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 hai doctor aphan arju mo beda ajoine lapen dawai ta ladak nangkelele arji dingpilo dawai imu ta nanglele akimi dawai nanglele. Lasi expiry date adawai si varuilo. Lasi expiry date tang adawai si ilitum keso de abang ha picholo pute kopilo, action do ma ave, reaction do ave. Amane kang-o tahai baba mane thilo tahai apotsi immediately pen nelitum ahin dak choningri ke lahelo. Ladak doctor abang nangdove nangpo. Lapen extension ahem labangso ahem ta nangpatangvek nangpo. Lasi nelitum KATSSA organization ahin pen kechoningri ke lahelo. Havar kangthurpon along alon kepadopon ta akenangsot lapusonsi PWD Assistant Executive Engineer Kheroni Subdivision pen keselampon Kheroni kokthom kachetok atovar along alon kepadopon aphan mir biri setame kimrangponlo. Voiphit seta pini ningdukpon meme alam abangke kepangthir kelang charidun asai keklemponpedet ajok pini mir biri kangram nampi namdur ason mandetsi thekponlong. Labangso apark mate mir biri keselampondet pen aphi samphri dang thekponlongsi Kheroni Southern Forest asai hem mate asaikhi atum pen patirpiponsi mir lapen thengpi aklim seta eponlinlo. Bonseta pini labangso mir biri aphan kelana kepangthirpon asai keklemponpedet ajok labangso mir biri aphan kepanungponkuk asonsi manpondetlo. Lasi puthot 365 News India kelang arat atum aphan ning keme lapen apor kachipipon thek abangphu atum aphan labangso amir biri pangthaiponsi alon kepadoponthuji aphan choningri padoponlo. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News India. Patumi Vosik niphai hini Thelang arni Dongmukak Kachirui Rongpi arong asar Sukursing Rongpi, Sarkari Gaonbura amethang ahem achatai along pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon lake kedamtang Vosik niphai isi arni penang an a-news channel along kapachetakpon along Sarsing Kro pen pherangke athengno kaningje ke Mahamaya constituency angkang Mirmilia Dong PS keparlo Kachirui Rongpi arat aphan EM Lunsing Teron pen election aphrang rat athengno kachechak tovar nangpipo, dolong nangpipo, prapjin pen nangsalok piponpo pu pen Pini arni anta kepipon perek aphuthaksi rat atum jongponlo, alamthe ke ahokpetsi kejonglo. Bonta Kachirui Rongpi arong pen non kevangji MAC election adihu ke BJP aphan ke chedondundelo pu alamthe ke rong isi chingvai sar pen le kipu kali pusi puthot Kachirui Rongpi arong asar Sukursing Rongpi, SGB Hemari Rongpi, Ronghang asar Joysing Bey, Rong Adeuri Bording Ingti, Rong Mekar asar Babu Teron, lapen Kachirui Rongpi arong asar asopo Rajiv Rongpi, Samelangso BJP Mandal Committee Office Secretary atum pen lamklar chipipon. Bangso pherangke amei kephapon along rong asar pen kaningjepon lake EM Lunsing Teron nelitum Kachirui Rongpi arong arat aphan nangchelangpiklo, alangli MAC election haidet pen rong atovar, sand gravel, Langroi border lapen nelitum arong pen nesopo Benting Rongpi pen bangphli ke EM Lunsing Teron arideng pensi sakori tame longdunlo, appointment pame pamelo puta ningjepon. Halaso ke politics abang neli lun chokche. Sitame ningkan krepho ke neli ta theklong pame ka politics kelang politics tame development abang theklongle. Tame non BJP sorkar ahut ke ne mena ta lapu party hisap te lapu klem bomlo. Sitame la ningkan phli abang angbong abang ke pen development klemlo pusi neli abang ke theklonglo. Si ketheklong abang lasonlo. Ningkan phli angbong ke border patching ta chohanglo, lata chohang pen nangpilo. Ke thiri nat kedam atovar ta chohanglo, lata EM sir nangpilo. Lapen sub center ta nangji sir, lata nangpi nangji kehang aji dinglo pu chohang pen lata sir ta nangpilo. Lapen dolang ta rong rat akam dorde phophe han hun nang nangpidun nangji sir, ta itum chohang hanglo. Rong isi lo rong sir pen chenglok pu mane ardi dejot pen alangliphan pu apply pak chocho pen pu kesung chepaklang pen sir ta nangrap-un de nangrap-un-olo. Lasi som pen langdam pulote BJP sorkar along kedun ke me-olo pusi mathalo. Lapen pu apar alam kali, risomar atum ta non along ke loan ta kejoi ta long-unlo. Bang kep ne kelong-unlo. Lapen te son athak central government lo state government keme ajoine Orunodoi ta opposition party ta langlelo, ruling party ta langlelo. Adon tin ta long tai saidelo. Lake pini neli keningje pu alam bailo, paper media si klanglo. Lasi lalo, lapen rong isi abang ke pa non chu kedamtang patumi pherangke athengno lam amokha lapu kali kali lapaklang ta patumi tame chumurilo. Che mo non phi abang ke rong isi alam pulote rong asar, Ronghang asar chingvai sar pensi che ayar alam tumi paklang ni. Athe sungkrunglo pulote mo rong asar pen chehang nangji ke. Di kalima. Athe chingvai sar che pen keklem pulote kecherap ni rong isi. Lasi la mo non phi tame laso abang ke. Howraghat pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. West Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Jengkro arong amekar Dhonsing Chinthong asopo Bison Chinthong arta ningkan 16 abangphu aphan ingnam aphak ateng khengdun kortekang lutlutdet. Kopai kelangno lamki kepho abangphu kachethanpon ateng ke inglong arit pen jirpopo bang kethom Bison Chinthong, Biren Kro lapen Arjun Engleng atum hem kachevang ahut menmen nampi aphak chondun phlut amat Bison Chinthong aphan nirlok amat kordun lutlutdet. Seta kopai keme ajirpo banghini abang apran chepajokponsi rongdam pen rong asor aphan than pachinidamsi puthot lamki kephovek abangphu aphan apran pajokpon thulo. Adunthu lamki kephovek abangphu areng ahu keso ahir kangtangpik ajok Kheroni Model Hospital anse kelangponji aphan paliponlo pusi birta nangpachini. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News, India. Rongrup havar hapat atovar ingthai-et ingthir-et nangji pu mathaponsi Vosik niphai 1 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Paklangso lakha 1 along riso ejang atum pen chepatirpiponsi adap porphai nerkep pen pangchengponsi tovar kapangthir asai dengpon. Rong pen kacheleng atovar kilometer 2 NH 39 atovar pi pen RJ Road atovar kachetokdun atovar kangram panponsi pangthirpon. Jongdam me labangso atovar PWD department atovar lo bonta tovar kangram PWD department asaikhi atum asai cheklemponpedet ajok aningkanvang tame riso ejang atum social work asai dengponbomsi klemponbomlo. Lasonsi pining lethot ta klempon thulo. Labangso kepangthir asai klempon nangkok ke osomar school, college, hospital, hithi borwa, biha, gari motor pen chenglok kadokave atum ta labangso atovarsi kachelenglo. Lasi ajo phirlo kedam kevang kasiksak nangmanlo. Non pirthe along COVID-19 akeso dokok pusitame social distancing aron ateng pen sai dengponsi sai klemponlo lapen COVID-19 avur pen kachingrai thekji aphan sitame chethan chimumpon. Pherangke kahumripon ahut Paklangso lakha 1 Gaonbura Sonju Singnar ahin pen sitame kapangthir asai keklem pon apot riso ejang lapen cherap cheto atum aphan kachoro sitame pajir pon. Lapen labangso asai keklem along an isan kechorapji aphan sitame havar arat atum pen lapen ning keme atum 20 rapdun lapen klem rapet atum an chirung pensi sai keklem mesen pen pachun ponlo pusi Paklangso havar arat atum pen birta nangpidun. Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Karbi Anglong along jasemet ove kimi atum ta ason ason kachepate lapen kecharli anat paphrang dunbomlo. Lasonsi detpi arlo kangkir dokok aphi sitame Rongthelu lapen Rongplimplam arat atum Rongthelu Production pu amen irponsi kechengsi apharman akimi lun arjan ingpupon. Alun amen lake Nangraje pusi lunkan amen irpon. Bangso alunkan along kacheparjan pon abangphu abangphi lake Edwinson Hanse lapen Lirbon Timungpi atumsi cheparjan pon. Bangso alam arjan along producer Bapuram Rongpi, lunsepo Rostom Terang lapen lunsepi Omphu Tokbipi, director Samson Ingti atum cherap cheto ponsi Rongthelu lapen Rongplimplam ahavar apharman kechengsi lun arjan paklang ponsi patumi Rongthelu Committee Hall along ingpupon. Lapen bangso lun arjan lake Rongthelu Production YouTube channel alongsi longponpo pusi thanpon. Pini cheparjan abangphu pen chenglok lapen labangso Patumi bangso lam arjan kangpupon along aluhi aman pen Rongthelu Production producer Bapuram Rongpi, HKA amaiphu On Teron, HKA kongchunbang Jirjar Singnar, KSA Borjan Regional amaiphu Nobin Rongpi lapen Rongthelu along ongdung rat asai klembang lapen rong asar atum chetongdun. Lapen hakup ke lalo non son Dillai pen Deboram Kathar, 365 News India. Netum ladak Rongthelu Production labangso kangpupon labangso amei along pini cheparjan abangphu pen chenglok lapen labangso production along keklem kedam abangphu bangphi kebi kethe langtu chepaduk aphan neli chorolo. Lasi pini neliphan producer labangso along neli kecherapdun nangkok athe ke lalo hako pen tame neli film pu abostu ning hangpik. Lapen hako ke lalo non son labangso along kekem ison sonni kechok damde dokok ta thek. Sitame kadokave Karbi Anglong arat tame nangdiyapo pusi choningrilo. Athema dak ke mo pen tame ilitum Teron sir tame thanlo. Ladak ke lason abang avepinlang. Film ke badet lo tame la lunkan pusitame avelang. Lasi nonsi pinisi paklang chenglang, lasi kangpu chenglang, pining 2021 aningkansi. Lasi mathalo netum tame aphrang ke ilitum dak arat tame film lapen la lunkan sitame aning hangpikpik dopik sitame amethang jongjung dak pen ke acting doho dak pen chepaklang abang ke avedet. Laso aputhak ajoinesi neli tame kamathalo lalo non ove kimi atum lason bang bang adim ason konane Dokmoka, konane Hamren, konane pu na Bokajan, Surajan, lahai atum ke lason klang. Actress, actor pen chenglok, ketok, writer, lapen singer, lahai ta klangpiklo. Sitame itum dak angbong keklangdet, kopi poma. Laso ajoinesi neli methang sitame alangtum along me cherapdunlo. Lapen non kevang tame ansose alangtum along cherapdun alang, lapen labangso Rongthelu Production puke ansose kapakarji aphan, ansose kapameji aphansi bor-idunbompo pusi neli pen lamchak chipilo, lasi neli lamthe lapu-ansi ingtonkoklo. Aphrangsi abang ke lalo ning arong chipiklo, netum la Rongthelu Rongplam havar ke kaike ta chethandun, netum therak repin neli chethandun-ikbomlo, netum havar ke ahok paphipik, netum along ke lunsepo lunsepi cheparjan abangphu bangphi aphurkimo le chiridam sitame netum non puta chetheklongle. Lasi lahai kemang pen pini labangso Nangraje pu alun arjan kangpupon pen isi ning arongpik. Ladak rat akanghon ko-an longji longle ne abang ke rat si mo aphi nangthan-ikpo. Ja netum la Rongthelu Rongplam cheroktok abangphu bangphi pu amen pen netum ahokpet abang ning arongpik. Athe lason production a house lapen anparta dak cheparjan abangphu bangphi lapen lunsepo lunsepi aklim kirikpon labangso kethek abang netum ning arong chipiklo. Si Rongthelu Production ahin pen pini kapaklangpon Nangraje pu alam arjan lake langno langme abang chinidetlo ta netum la Rongthelu Rongplam havar abang ke kechengsi alun arjan-iklo. Lam arjan ke dak ke helo-ikving alamlo, seta lun arjan netum along ke la kechengsi-iklang. Apotsi labangso kangpupon thek apot abang ke Rongthelu Production atum aphan suri suri akachoro pajirdun-ik. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, arni keme kardom.